votre mémé Maman Honorine. Aujourd'hui, je vous présente une nouvelle recette de tenue militaire. Et à ma langue, on appelle ça Poussem Coco. Bon, je vais vous montrer comment on apprête ça pour préparer. On va commencer à apprêter. Voici les feuilles de macabo. Bon, je vous montre comment on apprête les feuilles de macabo pour préparer. Je vais bien. On ne découpe pas. On ne découpe pas. Feuille pour emballer. Déjà chauffé. En cas qu'il n'y a pas moyen pour chauffer au feu, on met un peu au soleil pour que ça soit faible, pour que ça ne se déchire pas. Donc maintenant là, quand on fait comme ça, on met l'eau, on lave, on lave, on lave. Comment on lave bien? On lave ça bien. On lave ça bien. On lave ça bien. On rince. On rince. Je sais. Pendant que je rince, je mets le maïs. Dans le piment. Le maïs qu'on va tourner avec. Après avoir mis le maïs, le sel. Je mets d'abord le sel. Je mets d'abord le sel. Après le sel, il y a l'huile. Voici l'huile. Et on met l'huile en quantité. On met l'huile en quantité. Voilà. Après avoir mis l'huile. Après avoir mis l'huile. Regardez, je tourne avec le sel et le piment et l'huile. Voilà. Vous voyez comment ça a changé de couleur. Ça a changé de couleur. Maintenant, il faut mettre l'eau. Tourner avec l'huile. Je mets l'eau. Je mets l'eau. Voilà, l'eau. Et avant de tourner ça, il faut d'abord bien laver la main. Tu laves la main avant de laver le légume. Tu tournes, tu tournes. Après d'avoir tourné comme ça. Vous voyez? Après avoir tourné comme ça. C'est déjà en pâte. Voilà, maintenant, il faut maintenant teinter avec les feuilles. Maintenant, il faut teinter avec les feuilles. Teinter avec les feuilles de macabo. Voilà. Maintenant, avec les feuilles de macabo, je suis en train de tourner. Avec teinter, vous allez voir que après avoir fait cuire, ce serait comme la tenue militaire. C'est pour cela qu'on appelle que tenue militaire. Voici ça. Voici ça. Voilà. Comme ça, je goûte. Je sais. Voilà, c'est bien. Maintenant, là, il faut emballer. Il faut mettre dans la feuille. N'importe qui connaît comment il met le sel sur la nourriture. La quantité de sel, il y a des gens qui mangent le sel beaucoup. Et les gens qui ne mangent pas le sel beaucoup. Ça dépendra de la quantité de nourriture.
la quantité de sel que tu vas mettre. Bon, maintenant, on met au feu. Maintenant, je suis déjà au feu. Déjà prêt, je suis au feu. Je suis déjà au feu. Bon, maintenant là, c'est déjà au feu. On a mis au feu. Quand on met au feu comme ça là, bon, vous savez que le macabo, c'est un truc qui gratte. On ne prépare pas ça très rapidement. Il faut patienter au moins 1 heure du temps pour que ça soit bien cuit, pour que ça ne gratte pas. Sinon, tu vas manger après, ça va gratter. Il faut faire le bon feu sur le pas les petits gnang-gnang. On fait le feu. On met le bois, on fait le feu. Donc, même si c'est sur l'appareil, il faut bien le feu. Maintenant, là, pendant 1 heure du temps, ça serait prêt. Nous allons maintenant consommer notre repas qui est enfin prêt. Donc, maintenant là, je retire, vous avez vu, déjà prêt, la tenue militaire est déjà prête. C'est déjà prêt, après 1 heure du temps, c'est déjà bien préparé. Il faut déjà concevoir, il faut déjà consommer. Bon, maintenant là, vu que c'est déjà prêt, on peut déjà manger. On peut déjà le manger. Maintenant là, prochain rendez-vous à votre mémé Honorine. Bye.